Princess Peach Showtime . Me hakkame seda nüüd esimest korda mängima ja ma arvan , et meil on vaja piletid siit üles kusagilt leida . Kuule , sa pead kellegagi rääkima . Ma tean , ma tegelikult , me tegime seda Juusu peal , aga see läks omadega kokku ja kuna seda ei update ita , kuna Nintendo lihtsalt on nad kõik arendajad seal 7 põlvkonda ette ja taha ära tapnud , siis seda ei update ita ja nüüd me pidime leidma uue emulaatori . Ja see nüüd peaks olema siis said ju piletid . Ma ei tea , siin on see , et ma pean vist rääkima inimestega või midagi siukest , et need piletid sealt tuleksid . Sellepärast , et no siis me siit lähme räägime selle vennaga ka veel . Ühesõnaga , siin on mingisugused erinevad etendused , jah , nüüd ongi see , et saime ära räägitud ja nüüd lähme vaatame siis , mis see tõud annab meile siit piletid . nii , tegelikult oleme seda ühe korra näinud . see nüüd tuleb pahalane , mis iganes ta nimi oligi nüüd , mingi kriip või ? ma vaatan , kusjuures ta mask on hästi tuttav , ta on nagu seal sellest Lingi see Nintendo 64 sellise tule nüüd meelde . ongi . selle põhibossi nimi on Viinamari . Viinamari ! jah , Viinamari , kreip . Majora's Mask , voh-voh-voh , oli see , mida see meenutab . kuigi ma ei ole neid Nintendo 64 asju mänginud , sellepärast et seal olid hästi pahad puldid . ja tavalise selle Xbox'i puldiga seda ei saa normaalselt mängida . aga seda ma saan nüüd siit proovida , sellepärast et ma mingisuguse Super Mario sain tõmmatud , kus koha peal on seal Super Mario All Stars , et seal on see Nintendo 64 versioon ka , mis peab olema Xbox'i puldiga mõistlikult mängitav . mis tema nimi on ? Stella oli tema nimi . sa peaksid mäletama , me oleme tegelikult selle siit jah ära vaadanud . no ongi see , et see etendus ei saa toimuma , sellepärast et see Viinamari tegi mingisuguseid sigadusi ja me nüüd lähme anname Viinamarjale rämedalt ketukid . teeme tast rosina , ei oota , teeme tast veini hoopis . sellepärast siis ta on mingil moel kasulik . see on hästi hea , et see motivatsioon on siin see , et I m evil . Evil ! nii . Lähme vaatame , kas me saame sinna sisse . ei no , eelmine kord jooksis ta kokku siin kohapeal . aga nüüd tundub , et saame mängida . Peach time . Peach time , jah . null münti . mis asja ? null münti ja null tähte . jah , seal all olid mingisugused asjad , me ei tea veel üldse , mis siin toimub . ma olen väga hoidnud ennast igasuguste asjade vaatamisest . mida ? Et siin on mõõgavõitlust hakkab pihta , ma arvan , et see on see mingisugune piraadiks tegemine või midagi siukest , sellepärast et siin selle alguse ekraani peal oli see , kus ta oli siis piraadi ülikonnas . No keegi on siin sirul jah , aitame teda vist . või noh , eks nad kohe nüüd ütlevad meile , mis siin juhtus . No sellel Stellal tekkis mõte , et ta nüüd aitab teda või ? Siin on siis tähejõud  või sellise särajõud , sparkali jõud . ta tegi Peachile soengu korda . mida ? ma ei tea . Sinna selle patsikummi sisse pani ta siis selle selle võlujõu . ja nüüd me hakkame seda siis . jah , et me saame teda siia aidata . okei , siis meil ongi nüüd selline võluvõime , et me saame selle Sparkiga igasuguseid asju siin teha . sädelemine on võib-olla parem siis tõlge sellest asjast . no see on teater , jah . võtame nüüd ütleb , et me peaksime sinna vaatama minema , okei okay. . seda lossi vaatama minema .
mõnes mõttes tore, aga loodan, et siin pärast on mingisugune radar, et ma ei pea lihtsalt käima ja spämmima seda nuppu kogu aeg igal pool. Nii, siin on mingisugused pahalased. Ma arvan, et nad tahavad saada ketukit. Ma ei teagi, kas ma võlun nad ära. Anna, mis siit jooksele sinna siis. Ma tundub, et siin raha on veidikene mõistlikumates summades. 20 minti. No see kõrbi on ta Forgotten Lands, mis me siin, Forgotten Land, mida me siin iljaga oleme palju mänginud, eriti Juku, on seal oli kümnetes tuhandetes. Nüüd me paneme pausi sellepärast, et keegi hakkas seal vetsus lõugama, lähme pühime tal asjad ära. Jätkame Peachy Showtimega. Hea töö käima. Huvita, kas ma saan siit südameid või siis on lihtsalt see, et need nupud on vale pidi vist või ma ei ole harjunud. Me saame selle sädeluse mingisugune kalliskivi. Sädeluse kalliskivi. Ma nüüd esimene on olemas, neid on siin päris palju. Kus teine sikkane on? Otsi, annad seal. Kus kohe? Seal laua peal. Kukku paneme Lego kokku. Ja lihtsalt. Näed, seal on mingisugused suured taimed, mis teevad seal asju ohkastega. Peame ära päästma. Oi, need tulevad siia ka. No. See on üleval, on tähti jah. Okei, see läks sinna piita. Just, see tähti piita. Ja ma pean sinna ülesse minema, tõenäoliselt siia minnaks ju kaaval. Mida üks tarvus? Õps, ma ei tahtnud tegelikult üldse siia tulla. Ei seda, et lilled kasvasid siin kunagi, aga... No näed. Saame panna siit need puud kasvama, saame siit raha ja siis me saame siit mingisuguse auline ka pärast, ma arvan. Kuigi, no vaatame, siin see Super Mario Wonder, mis siin sai ka läbi tehtud mingisugusel hetkel, siis seal oli ka korraks see, et alguse tabelid olid erakordselt lihtsad. Me saime lipsu, jah? Huvitav. Esine nunnud tantsib. Aga selge. Siis me saime siit seda. Aga seal alguses tundusid asjad väga lihtsad. Ja lõpus seal ikkagi oli üks tabel, kus koha peal ma seal pidin korduvalt tegema. Ja seal läks mingisugune nädalake. Midagi siukest tõhtuti ajude keeramist. Mul on kolme lõved. Muidugi on nüüd see, et mul vajab harjumist. Ma siin seda hüppamise nuppu teen valesti. Nad võiksid lõhkuda juba ema enda arvates nagu selle patsikummiga loopisin neid. Patsikumm vist ei ole õige asi, mida selle kohta ütelda, sellepärast, et see on selline peaside, mis kõlab veel valemini.
Mida ta räägib? Seda, et see oli suurepärane. Me saime siit koha pealt endale veel ühe selle tähe juurde. Nii, mis meil siin nüüd on? Mida ta? Ei, me nüüd hakkame seda kasutama. Vaatame, mis nüüd juhtub. Saalis. Jah. Me saime uue kleidi. Vaatame. Ah, ongi selline piraadi kostüüm ta nüüd seljas. Ja rapiir, millega me saame pahadele ketukid teha. Aja, see mõgaga tüüp oli ka, see lilla. Lilla oli ka mõgaga või? Jah, see. Seda ma ei tea. Lilla. Tema on see kaalene. Aga mul on nüüd mõõk, ma saan sellega teha need. Tagi. Nad ei ole üldse rüütleb! Mõte see nad rüütleb? Nad tunnukad ei ole üldse rüütleb! Okei, lähme vaatame siia üles. Äkki lähed sinna? Noo, mõte. Mida tule räägib? Seda me peame nuppesi vajatama. Võite, kas see oli... Aga see ei ole salvestamise koht. Aga see on lihtsalt mingisuguse boonuse koht, kus ma saan raha endale. Mis me siin upgradeideks osta saan? Hea küll. Me peame... Hea küll, okei. Selge, siin on mingisugused kohad, kus raha saab tasuta. Nii kullakesed, teie saate nüüd kõik ohtralt. Teeme siis seda, et me tapame kõigepealt teid ära ja siis lähme vaatame sinna alla. Ma ei tea... Kas see nüüd on mingisugune õigel hetkel löödud või mis värk on? Aga tundub, et kõik said kütuks. Endiselt olen reserveeritud selles osas, et see näeb välja nagu see Barbie mäng Nintendo peal, kus koha peal alguses olid väga okei, asjad lihtsad. Ja siis lõpuks läks käest ära. Jõp, ma pean harjutama seda, et mis nupuga ma hüppun ja millega ma löön. Ah, põrgu küll ma ei tahtnud veel siia tulla. Noo, mis ta seal nüüd näitab? Kuningas nendel suurte ninadega asjadel. Peab happi talle minema. Aga kõigepealt lähme siia. Ma just tahtsin öelda, et kas see on mingisugune loterii vähekene, et mis sa siit saad. Väga hea. On tähtu veel. Ma arvan, et ma neid kõiki ei pruugi täis saada sellepärast, et siin on see, et nad on teinud need tabelid sellisteks, et sa peaksid uuesti siia pärast tagasi tulema. Mingisugusel hetkel elud. Mul vist üks oli puud isegi. Oi, oi, nüüd on seal mingisugune haamriga poiss. Nad ei ole küll tunnukad.
ei , ma pean neile selja taha saama kuidagi moodi. Aga siis on see, et kui nad jooksevad, siis äkki või? Nagu seal ta nüüd jooks, aga jooksevad nii vähe aega, et ma ei ulatu nendeni. Aga näed, ikkagi see jääb. No, põrgu mine. Ma pean seda vaatama, siin oli see, et ta nagu sai nagu selja taha talle hüpatud kuidagi moodi. Oi, oi, siin pandi puuri ka peale. Ei, siin vaenaste nende... põrgu! Pole nupp jälle, jah. Mm-hmm. Et vaenaste selle löögi eest ma saan ära hüpatud. Selge. Kuulite, kas nende odadega tüüpidel on ka see, et ma hüpates saan eest ära. Ja teine huvitav asi on see, et kas need asjad tulevad järjest. Nad on mingi maagia pigem on minutes, mis nad on siia tekitanud. Et kas nad on järjest. Teie tulge sealt tulevad talle põrsed ja kakelge nagu mehed. Haha, võt nii. Peetrid. Me sinna peale vist ei saa minna. Okei, siit vist jääbki tulema neid. Lõin enda arvatus. Lähme proovime siit poolt. Pane, et siin ongi... Ka. Mina ma loodan, et need asjad on selles mõttes näitavad, et kui mul üks oleks vahepealt puudu jäänud, siis ma oleks korjanud nagu nüüd number 7 ära. Mitte ei ole see, et ma korjasin selles tabeli 7 ära. Et need on järjekorra numbritega, mitte nagu summana või järjestusele. Jutu! Jah, siin on nüüd mingisugune hammuste ja lille moodi asi. Hea küll. Peksis! Ma ei mõista, mis pärast või kuidas ta seda teeb. Põrgu ma oleks näinud hüppama. Nüüd tulevad kõik uued. Põrgu mine. Tappa ta sõbara! Ma pean seal ikkagi ära tapma. No... Põrgu küll ma lõin nagu enda arvutuse igale poole. Aga juhu siis mitte. No. Vahekene sai ta pihta, jah. Oks nüüd tegelikult sinna, ahaa. Ma ei tea, kuidas ta seda teeb. See liin saabumis. Juba liin. Sai kõige tõpilt. Ja kõik asjad saime kätte, või? Hea küll. Äkki siis me tuleme siia pärast tagasi. Nii, saime raha ka siit mingi võinik ja siis saime lipsu ka. Vau! Okei, see tabel oli... Lihtne. Ta oli võits lihtne, jah. Aga see on äkki ongi mõeldud etile mängimiseks, et siis ei saa surma nii kergesti.
jah või siis on see, et ma loodan, et ta ei ole nüüd nii lühikene sellepärast, et kui see nüüd on üks kuuest või seitsmest tabelist nagu, siis see läks küll erakordselt kiiresti. Aga noh, see oli esimene tabel. Mis see on? Mis seda räägi? Ei seda, et see teater ei ole samasugune nagu ta ennem oli. Ja nüüd me peame teise aitama minema. No lähme siis aitama teise. Siin on nüüd mingisugune viskamugade tabel. Jäi, see pidi olema, seal oli kokku panema. On mingi ninjade tabel, aga siin oli see... Ma ei peanud, nüüd me tahtsida panna. Nüüd on laulua. Nüüd on veid suuremad, jah. On sõtsuga. Ma ei ole kindel, et need granaadid on, näkki need on mingid. Paneme selle ka siit. Aga... Mida me siis tegema siin pean nüüd? Aga siis see kõlas nagu õige mõte. Ma ei tea, kuda moodi ma kaevu tulin. Aga pole... Teda, mis see tõus on? Tea küll. On lamp. Ma tagasi ei saa minna või? Sõpest, et... Ja küll. Nad lihtsalt siis... kuidagi moodi. Hea küll, selga. Ehk siis nad ei ründa, ei tee midagi, nad lihtsalt saadavad mingi tabeli algusesse tagasi ja mina ei saa neid ka rünnata ja siis selle valguse sisse ei tohi kõndida. Selge, siis tuleb siin, noh, jah, loogiline, siin tuleb hiilida, sellepärast, et me oleme nüüd ninjad ja ninjad hiilivad igale poole. Nii, lähme siis seda siia. Lähen siia taha ikkagi. Ei! Põrgu, karu põrgu, sinna ei saanud edasi, sellepärast seal oli põõsa siis. Aga selge, teeme siis ühe korra veel. Pead hiilima. Ma pean lihtsalt olema ettevaat, kuhu kohta ma astun. Praegast oleks ma saanud vahele jääda. Vahele jääd? Ei jäänud. Tüüd seal. Ma arvan, et seal see uks, see väga suur uks, on täpselt see asi, mis on vaja siin lahti lükata. Ja mis see siin on? Pida nüüd räägilad. Et me... Ma olen ühest legendist pärit, et siin on ninjade mingisugune teema. See on
Nii, nüüd me saame ninja kostüümi endale. Ma arvan. See on mingi sugused Ninja Gaideni hüppamine. Ei, ma olen peidus nüüd. Ma võtsin mingisugused sellised asjad endale. Miks mida? Ta sõltaks läbi. Ei, no ma pean peit. Endiselt see minu arvates nii neljakes. Võtme seda see. Olenki peidus. Ei! See oleks napilt. Endiselt on see, et hüppumise ja lööginupad lähevad sesse ma vahel. Kotusel ma saan ka siin asju teha, jah? Okei. Huvitav. Tavaselt seda aud asustatakse kuidagi moodi, et kui sa siia üles nagu või selliste kohtade peale roinnad, kus kohta ei tohiks tavaselt saada roinnata. Või noh, ei ole vaja roinnata, ütleme siis seda pidi. Sõidus tulla üü. Ma näed, ma saan seda siga siit minna. See on muidugi tore, et minu juukseid mitte keegi ei näe. Aga ma saan liikuda samal ajal, kui ma saan teisem sõna siia siin. Täiesti pikki, et siia maani lähevad. Nukud sassi. Nii. Mis lukesi on? Mis jät luke? Äkki lähed katusel. Äkki lähed katusel. Mis ta ei näe siit, kus sa ronid. Ja ma tahaks minna tõepoolest katusele. Aha. Sai! Seda pidi oli vaja teha. Aa, võt. Siin on ikkagi on see õigesti. Et siin on need üks on mul maha magatud. Aga ma arvan, et see on siin. Kus see on? Ei, siin on see üks kristall. Aga siin on raha hoopis, mitte ei ole kristalli. No, jah. Siis on ikkagi lõpuks see, et siin saab käia mitu korda edasi tagasi selle jaoks, et kõik värgid üles leida. Ma ei mõista, mida me siit oleks pidanud vajutama selle jaoks, et saab edasi saada. Issi, kas ma saan nüüd mõtegaid vajutama? Jah, sa võid panna käima tegelikult üldse. Pees, mama! Ha!
Siin on kõik siia maalast. Paned, kipsu saime kätte. Okei. Ta on selle võtt. Ja nüüd on seda, et ma pean nad lihtsalt õiges järjekorras üld nii tegema. Üks on vahele jäänud, jah. Aga no, las tulla praegu, sest ma usun, et ma saan siia tagasi tulla. Kas tema veel on? Ma ei tea, et on mingisugused loitsud või midagi siukest on... Jah, see ongi see paperi peal loits. Teeme teda. Kes tema on seal surnud maas? Ma ei tea. Ma oleks tahtnud teda ka midagi teha, aga ei saa. No, lähme järgi talle siis. See on siukene mäng ka. Et see nagu automaatselt läheb. Automaatselt läheb edasi ja mina ei saa siin suurt midagi teha. Sa magasin maha selle. Mis asja? Ei magan. Siin mingisuguse teise koha peal oli. Sa magasin selle maha. Issi. Tärgu. Siin oli veel mingi tegelane ka, kelle ma sain ära päästa. See kord ei tule kõik 100%. Vaid 10%. No, midagi sinna kanti. Nii. Selle saime kätte. Ma mingisugune boss fight tuleb ka huvitav. Sa saad teid surma teha. Said ta kätte. Sain temalt toitsu mingisuguse kätte. No nii, kaks tükki ei puudu. Aga üle need saime kätte. Ei, aga see tundub tegelikult täitsa tore. Siin ongi see, et see esimesed tabelid peavad olema nii lihtsad. Ja siis me saame seda uuesti siia tagasi tulla mingisugusel hetkel seda tegema. Lükena see. Ja siin on tõenäoliselt see sama teema, et nende sädeluskristallidega me saame mingisugused uusi maailmasi lahti teha ja mingisuguseid asju osta endale. Õigemini asju me saame raha eest osta, aga maailmasi saame nende sädeluskristallidega lahti teha. Nii, aga see tundub selles mõttes täitsa siukene põnev ja tore ja mängitav, mis ongi see, et absoluutselt kõik Super Mario mängud töötavad. On head. Nii, aga siis eti lähme paneme sulle mutikat käima. Jah.